Коркин эйгэтэ, Чурапчы томторун эйэҕэс ыаллара. Бу аҕыйах тыл иһигэр бүтүн төрүт түөлбэ, улуус, өрөспүүбүлүкэ уонна Арассыыйаттан аан дойду киэҥ киэлитигэр тиийэ дириҥ силистээх мутуктаах устуоруйа, дьон-сэргэ олоҕо, ыччат сайдыыта барыта кэриэтэ биир тиһиктэнэн көстөн ааһар. Биһиги Чурапчыбыт тоҕус томтордоох, онтон биир томторугар биһиги интернат оскуолабыт турар. Бу интернат оскуола мээнэ үөскээн хаалбатаҕа. 34 сылтан биһэн сэттэ сылгылы училище бар этэ. Бу начальный класс учууталларын үөрэтэр училище. Бу училищены бүтэрбиттэр бары республика бары улуустарыгар, хоту улуустарга баран учууталлаабыттара. Онтон 1957 сыллаахха Хрущев бирикээс таһааран коммунизм оҕолорун иитэргэ диэн интернат-оскуола диэн тэриллибитэ. 1957 сылтан 66 сылга дылы интернат-оскуола диэн буолбута. Ол ата кыамматтар, тулаайахтар бу манна иитиллибиттэрэ. Интернатка училищеттан кэлбит дьоннор бары үлэлээбиттэрэ. Воспитателынан, тех үлэһитинэн, учууталынан. Онтон 1966 сыллаахха бу интернат оскуола базатыгар спортивнай оскуола диэн аһаллар. Коркин биһэн тоҕус сыллаахха кэлэр интернатка кэлэн куруһуок ыытар, онтон дьэ бу базаҕа спортивнай оскуоланы аһахайын диэн бастакы директор Алексей Спиридонович Шадрин тэрийиитинэн спортивнай оскуола аһыллар. Бу спортивнай оскуола 1991 сыллаахха Дмитрий Петрович Коркин аатын ылар. Василий Федотович Ермолаев 67-68 сылларга директорынан үлэлии сылдьыбыта. Кини учуонай агроном, кыраайы үөрэтээччи, оскуолаҕа оҕуруот олордутун саҕалаабыта, хортуосканы арассаадалаан үүннэриини Уонна бу оскуолаттан баран баран совхозка үлэлии сылдьан олоҥхону чинчийбитэ. Чурапчы олоҥхоһуттарын уонна туох дьоннору айдарыылаах дьоннору уу долгун куттаахтар диэн. Кини кыыһа аан бастакынан мэтээллээх бүтэрбитэ оскуоланы. Ермолаева Акулина. Быйыл биһиги дьиэ кэргэн сылынан Дмитрий Петровы кытта бииргэ үлэлээбит командатын дьиэ кэргэнигэр аналлаах выставка оҥордубут. Манна бааллар учууталлар, тех үлэһиттэр, салайааччылар. Аан бастакы 1957 сыллаахха старшай воспитателинэн үлэлээбитэ Кыһыл Сулус орден кавалера, Аҕа дойду сэриитин первой степеннээх орденнарын кавалера, педагогическай үлэ ветерана, Россия үөрэҕиритин туйгуна Спиридонов Петр Егорович. Кини кэргэнэ лаборанынан үлэлээбит ити оскуолаҕа. Онтон кыыһа мин билиҥҥэ диэри оскуолабар үлэлии сылдьабын. Билигин пенсия тахсан бараммын музейга үлэлии сылдьабын. Дьэ онтон бу Постников Константин Сергеевич кини Коркин уҥа илиитэ. Куруук выездной тренер. Кини устар этэ били күрэхтэһиилэргэ бардаҕына кини кэргэнэ Евдокия Яковлевна улахан воспитатель үйэтин тухары воспитателлаабыта эдэр сааһыгар барбыта ол кэмнэргэ хаһан даҕаны оҕону оскуолаттан үүрүү диэн суох оччолорго оттон арааһынай оҕолор кэлэллэр ол гынан баран биирдэ даҕаны оскуолаттан бу оҕону ыытыаҕын диэн воспитателлар даҕаны, халайааччылар даҕаны тех үлэһиттэрдэ туруорсубаттар этэ. Шадин Алексей Спиридонович бастакы спортивнай оскуола дириэктэрэ. Кини кэргэнэ Ирина Степановна география учуутала этэ, уонна воспитатель. Улахан уоллара Степан окко маастар. Кыра уол Алеша билигин тутуу үлэһитэ. 2003 сыллаахха бу биһиги саҥа икки этээстээх музейбыт аһыллыбыта. Онно Любовь Тимофеевна дириэктэрдээн олорон кини салайан астарбыта. Российскай Федерация үтүөлээх учуутала Бочуот Знага орден кавалера, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Кини 1990 сыллаахха Михаил Дмитриевич Гуляев ыҥырыытынан бу орто спортивнай оскуолаҕа директорын үөрэх чааһа солбуйааччынан кэлбитэ. Онно улуу тренер күүстээх хамаандатын чилиэнэ буолбута. Ол кэннэ Чурапчыга тыа сиригэр бастакынан үрдүк үөрэх кыһыта Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт государственнай института аһыллыбытыгар проректорынан, онтон салгыы 2002-ттэн 2005 сылга диэри оскуола директорынан үлэлээбитэ. Спортивнай оскуола базатар олоҕуран 1999 сыллаахха аан бастаан Институт физической культуры и спорта аһыллыбыта. Тыа сиригэр бастакынан Россия үрдүнэн. Онно бастакы ректор Михаил Дмитриевич Гуляев. Бу институт детсады, оскуоланы кытта сибээстээхтик үлэлиир. Бастаан кинилэр орто үөрэх ылыналлар, онтон бакалавриат, онтон магистратура. Биһиги быыстапкабытыгар Коркины кытта бииргэ үлэлээбит дьоннор, кини хамаандатын дьоно, дьонун отон оҕолоро билигин бааллар. Сүрүннээн олор бары кэлэннэр ийэлэрин аҕаларын туһунан бу быыстапканы бэлэмнээтилэр. Ийэ оскуолабытыгар үс бырааттыы Осиповтар үлэлээн ааспыттара. Баспатааталынан, начальнай кылаас учууталларынан уонна кэнники олохторун түмүгэр бары баспытаатал буолбуттара. Бу кинилэр оҕолоро билигин салгыыллар, киниттэр оҕолоро, сиэннэрэ салгыы салҕаан бу биир сорохтор институкка үлэлииллэр, сорохтор оскуолаҕа, интернакка үлэлии сылдьаллар. Учууталлар, баспытааталлар үксүн бары дьиэ кэргэнинэн үлэлээбиттэр, холобур онно бал үлэлээбиттэрэ биһи дьоннорбутун сэргэ Шадриннар дьиэ кэргэттэрэ, Платоновтар, Көстөкүүн Дмитриевич уонна Анна Александровна Захаровтар, Иван Иванович уонна Нина Гурьевна, Абрамовтар, Роман Романович уонна Александра Семеновна Барахсановтар бииргэ үлэлэспиттэрэ. Оннук элбэх ыал үлэлээбитэ Сидоровтар, эжидии балыстыы, тренер Стасов, Стасовтар Павел уонна Тамара дьиэ кэргэттэрэ, Матвеевтар. Ити кинилэр бука бары ити интернет тэриллиэҕиттэн, интернет оскуола тэриллиэҕиттэн онно олохсуйан олороннор үлэлээбиттэрэ. Бары биир санаанан үлэлээн, бары биир дьыала туһугар, бары биир хамсаныынан үлэлээннэр оҕо интернет оскуолан оҕотун иитити араас улуустартан кэлэллэр этэ. Ол кэмнэргэ спорт бүтүннүү улуустары, республика улуустарын кэрийэ сылдьаннар баспытааталлар, тренердэр баран оҕолору аҕалтааннар ону иитэллэр, үөрэтэллэр. Улуу тустууктары иитэн таһаартаатахтара дии холобура. Биһи дьоннорбут онно иккиэн үлэлээбиттэрэ. Мин аҕабыт Константин Сергеевич Постников уонна ийэбит Евдокия Яковлевна Барашкова аан бастаан баспытааталлар этэ. Онтон кэлин аҕабыт выездной тренер буолбута ити тустуу аһаллыбытыгар. Ол кэннэ кэннин оскуола директор, спорт школа дириэктэринэн, оскуола дириэктэринэн. Онтон ийэбит Евдокия Яковлевна постоянно баспытааталынан үлэлээбитэ, оҕо иитиитинэн дьарыктанар этэ. Кини кылааһыгар үөрэммиттэрэ, холобура аатырбыт спортсменнар. Холобура Вячеслав Карпов кини кылааһыгар үөрэммитэ, Семен Марпуновтаах, Петр Шестаков, Пахомовтар, Иванов Николай диэн хос аат восьмой диэн уол эмиэ кини кылааһыгар үөрэммиттэрэ. Ону таһынан кини баспытааталлаабыта Иванов Александрга, Дьэ ити курдук элбэх спортсмен Гаврил Николаев диэн үөрэммитэ. Уонна ол үлэлэрин тухарыттан мээлэ баспытаатал диэн үлэтэ сүрдээх улахан этэ. Кинилэр араас үлэни барытын тэрийэн ыыталлара. Холобура, кылаас чаастарын бу маннык бэлэмнэнэн ыытаннар бу араас темаларынан диспуттар, баспытааталлар үлэлэрэ элбэх тэтэрээт сурунар этэ. Ону оҕолор хайдах бастаан кэлбиттэрэ туохтанар. Дневникка бэлиэтэнэр этэ, ону мин булла кэнники бу баспытаатал тэтэрээтэ диэн бу маннык таһаараммын манна хас да выпуск туһунан тэтэрээттэр бэчээттээн оҥорбутум. Бу манна улаан оттон аҕаланыытыгар бу ийэбит аҕабыт хаартыската баар. Кинилэр бу маннык эдэр сылдьан үлэлии кэлбиттэрэ ол оскуолаҕа. Онтон саҕалааннар чэ бу дьиэ кэргэн туһунан кыратык уонна интернет оскуола бу баспытаатыл Көстүкү Сергеевич үлэлээбит дневнигэ уонна Евдокия Яковлевна дневниктэринэн тинник хас выпуһунан туох оҥорбуппут. Ото Көстөкү Сергеевич була бу из жизни школы интерната диэн бэйэтэ илиитинэн оҥорон бу маннык бу интернет оскуола тэриллиитигэр бу маннык этэ. Бу тэтэрээттэргэ бу маннык тиһэн оҥорон бу манна үлэһиттэр, оҕолор тугунан дьарыктаммыттара, хайдах олорбуттара бу учууталлар бука бары учууталлар туохтара, хаартыскалара. Дьэ бу маны көрдөххө киһи интернет-оскуола оҕо хайдах сайдыбыта, оҕо хайдах үөрэммитэ, оҕону хайдах ииппиттэрин туһунан барыта үчүгэй баатык кэпсэнэр. Кинилэр оттон дьиэ кэргэн тематынан буоллаҕына элбэх бэриниилээх учууталлар, баспытааталлар үрдээн оҕолору оскуолаттан оскуолаҕа билиилэрин барытын кэтээн көрөн үөрэтэн уруок баспытааталлар уруок аахтараллар этэ урукку кэмҥэ ол спортсменнар үөрэнэ күрэхтэһэ баран баран кэлэн ситиһиилэрин ситиһэллэрин үөрэхтэрин ситиһэллэрин иһин барытын чэ хонтуруоллаан көрөн үөрэтэн такайан иитиһэн оттон биһи биһи бука бары эмиэ дьиэ кэргэн оҕолоро ол школа үөрэммиппит холобура биһи семьяҕа биһи төрдүөбүт икки уол, икки кыыс бары школаны бүтэрбиппит. Оттон Дмитрий Петрович үлэлиирин саҕана үлэлээбит учууталлар, баспытааталлар, тиэх үлэһиттэр, ньээҥкэлэр, ослубой повардара бука бары бу дьэ оҕолор сайдалларын, оҕолор тустал тупсалларын, оҕолор билиилэрэ-көрүүлэрэ хаҥыырын туһугар бука бары билиилэрин-көрүүлэрин биэрбит дьоннор буоллахтара дии. Билигин бу школа Үрдээн улаатан сайдан турар гин бу урукку үлэлээбит дьоннор семьялар ааттарынан стипендиялар көрүллэллэр. Бу холобура бу биһи ийэбит аатынан стипендиаттар олороллор. Бу түөр булан бу аҕабыт аатынан стипендиаттар олороллор. Ону Осиповтар, Платоновтар, Абрамовтар, Спирденептэр, Ермолаевтар оҕолор бука бары эмиэ дьоннорун туһунан бу хас сыл аайы үчүгэй үөрэнээччигэ, үчүгэй тустуукка, интернеккэ кыра эрдэҕиттэн иитиллибит оҕоҕо диэн анал стипендиялары туттартыыллар. Школа-интернат төрүт олохтооҕобун. Школа-интернакка олорон олордо дьонум олороннор миигин төрөппүттэрэ. Уоннуттан биһи эбэбит Ксения Асафовна 1939 сыллаахха бу томтору булан, онно олохсуйан аҕабыт 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан баран 43 сыллаахха төттөрү кэлбитэ. Онтон хоту баран үлэлии сылдьан мин ийэбин кэргэн ылан төттөрү кэлэн 51 сыллаахтан олохсуйан олоробут. Интернат школа биһиги педучилище аһаҕаттан олордохпут дии. Онно кыра этибит гынан баран педучилище аһаҕынааҕы соседтарбын, ыаллары өйдүүбүн. Интернат школа буолбутун кэннэ оскуоланы бүтэрбитим. Павел Пинигин биһи кылааһы бүтэрбитэ. Михаил Друзьянов, Татьяна Гоголева, Варя Местникова, Петицына элбэхпит. Оттон бион сэттэ буолан оскуоланы бүтэрбиппит. Алтон үс сыллаахха Алексей Спиридонович Шадрин кэлин үлэлиэҕиттэн интернат оскуола оччолорго сүүрбэччэ эрэ дьиэлээх буоллаҕына ол Алексей Спиридонович кэлэн тутуу бөҕөнү ыыппыта уонна туох спортивнай школа базатын түөрт сылга барытын тутан оҥорон бэйэтин үөлээннээҕин соҕуруу бииргэ үөрэммит киһитин Дмитрий Петрович Коркины ыҥыран спортивнай школа буолбуппут 67 сыллаахтан үрдээх тэтимнээхтик үрдээх таһаарыылаахтык дьоннорбут биир санаанан өйүнэн үлэлээбиттэрэ уонна бу алта сылын Куоркун, Куоркуну тула үлэлээбит дьоннор оҕолоро кэлэн олоробут. Биһи аҕабыт Афанасий Константинович Матвеев начальник класс учуутала этэ. Педучилищены бүтэрбитэ. Сэттис выпуск. Оҕолорго сыһыана сүрдээх үчүгэй этэ. Туох аҕабыт олоҥхону, кэпсээни, остуоруйаны сүрдээҕин билэрэ уонна оҕолорго ону кэпсээн, кинигэ ааҕан сүрдээҕин оҕолору тардара. Интернат-оскуола тулаайах оҕолору бастаан үөрэтэр кэмигэр сайыҥҥы кэмҥэ барбатах оҕолору ылан, уолаттары ылан дьиэтигэр олордон сайылатар этилэрэ дьоннорбут. Ийэм буоллаҕына Анна Саввична хоту, хоту Средняя Халыматтан төрүттээх. Кини буоллаҕына уол аҕам сэрии кэнниттэн онно оскуола дириэктэрдии бара сырыттаҕына билсэн холбоһон кэлэн үлэлээбиттэрэ. Ону бастаан оҕо көрөн олордоҕуна Василий Семенович Далан Яковлев Анна Саввичнаны оскуолаҕа үлэҕэ ылыахха наада диэн аан бастакынан кини рекомендация биэрэн тугунан библиотекаҕа үлэһитинэн ылбыттарыгар маамам наһаа махтанар этэ. Кэлин буоллаҕына Костелянша буолбута. Онно эмиэ Дмитрий Петрович мунньахха Коркин туран мунньахха бу Костелянша үлэтин кыайдаҕына Анна Саввична кыайыа диэн эмиэ ийэбин секретарь машинисткалыы олордоҕуна Костеляншаҕа көһөрөн пенсия тахсыар дылы үлэлээбиттэрэ. Инньэ гынан сүрдээҕин таһаарыылаахтык үлэлээбитэ дии саныыбын. Аҕабыт буоллаҕына эмиэ туохха сельсовет депутатынан Народнай суут сэтээтэлинэн игин үлэлээн үлэлии сылдьыбыта. Эмиэ хайдах эрэ общественнай үлэҕэ сүрдээҕин кыттара. 57 сыллаахха ити педучилище базатыгар интернат оскуола аһыллыбыта. Ол кэмнэргэ мин аҕам Хатылыга учууталынан уонна саабыһынан үлэлии сылдьар этэ. 1954 сыллаахха партияҕа киирбитэ. Ол партия киирбитин кэннэ кинини ол 57 сыллаахха Хрущев этиитинэн коммунистическай общество оҕолорун иитэҕин диэннэр интернат оскуолаҕа аҕалбыттара. Старшай воспитателынан барытын саҥаттан оҕолорго саҥа орон, саҥа таҥас, саҥа иһит-хомуос тэриллибитэ. Ону буолла кинилэр Чепалов Илья Ильичтын бу Дьокуускайтан массыынанан, грузовой массыынанан аҕыста кырынаннар таспыттара. Онно кини иитиллээччилэр эти Карпов Слава ол, ол ахтытыгар буолла этэр Петр Егорович наһаа үчүгэй сырдык фонардаах этэ диир. Ол фонара ымсырбы санаабытыгар күөл нөҥүө кытта тыктарар курдук этэ диэн кэпсиир. Оттон биһиги Дьиэ кэргэн бары ити оскуола, бу оскуолаҕа үлэлээбиппит. Мамам Кириллина Елена Лазаревна лаборанынан Василий Федотовичка лаборанынан үлэлээбитэ. Малая Василий Федотович диэн биология учууталыгар. Уонна наһаа иистэнньэн норуот маастара. Кини отон тугар дэриэбинэтигэр моднай баҕайы эбит. Прическалаах, моднай баай прическалаах, бэйэтэ иистэнэр буолан наһаа үчүгэй платьялары тиктэр. Была оскуолаҕа биһэн сэттэ сыллаахха неловой кылааска киирбитим. Уонна 68 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон бүтэрээт даҕаны оскуолабар туох диэн санитарнай воспитатель диэнин Василий Федотович үлэҕэ ылбыта. Ол аата буолла оҕолор таҥастарын арааһын көрөбүн. Онно олох букатын уруккуттан үлэлиир маастар воспитателлары кытта Анна Афанасьевнаны кытта Балбара Армановны кытта Варвара Дмитриевнаны кытта үлэлээбитим. Евдокия Яковлевна была оччолорго улахан кылаастарга үлэлииртэ, биһиги ол начальник кылааска үлэлээбиппит. Аҕам ийэтэ Анна Иннокентьевна Мытыйыкы төрдүс кыыһа. Эбэм буоллаҕына харабылынан үлэлээбитэ, ньээҥкэлээбитэ. Онон ити биһиги бу интернат оскуола олох олохсуйан олорон бу интернат оскуолаҕа барытыгар это биһи үлэлээбиппит династия курдук үлэлээбиппит диэн этиэхпин сөп. Аҕам фотограф, фотография куруһуогун салайар этэ. Онно оҕолор оҕо миэхэ хаартыска түһэрбиттэр. Да кини хас биирдии кылааска альбом оҥорбута фотография былыргылыы. Ол, ол альбомнары хороҕоттон баспытааталларга баара буолу төрөппүттэрбитин өйдүүр саныыр дьоннор биһиги тыыннаах туоһулар куруук маннык кэпсии ипсии дьоммутун сырдата сылдьыахпыт. Мин. Оскуола-интернакка 66 Ото бу 57 сылга аһыллыып буола мин 58 сыллаахха кэлбитим. Только 57 сыл хайыныгар мин бэс ыйыгар уже кэлбитим. Эрдэ ийэм суох буолан ол иһин миигин эрдэ эдьиийим аҕам балта Мария Николаевна Макарова онно интернакка иһит сууйар этэ. Ол иһин миигин биэс оҕо тулаайах хаалан биири онно ыыппыттара. Һытыы-хотуу соҕуспун быһылаах, иһин биэстээх-алталаах киһи буоллаҕым дии. Интернет оскуоланы булан мин киһи буолбут киһибин наһаа сөбүлүүбүн. Мин туох диэбит олох дойдум. Оттон онно үлэһиттэр бары эдэрдэр. Ити бу өйдүүрбүнэн ким Ылдьаа Илдьиис Чыппаалов, кини кэргэнэ Күлүмдэ, кинилэргэ элбэх оҕолоох буоланнар элбэхтик хонор этим. Уонна Анна Яковлевна Марашкова, эдьиийим кинини кытары остолобуойга бииргэ үлэлииллэр. Ол иһин остолобуой үлэһитэ мин киэһээҥҥэ дылы кинилэри манаһаммын уонна ложка түҥэтэн, ыстакаан түҥэтэн, хомпуот кутан, хэнтээп ыйга үөрэххэ киирэрбэр мин уже повар Балбаара диэн хос ааттаах киһи тиийэн кэлбитим. Оттон кыра игин буоламмын оҕолор интернат оҕолоро туох да бары хүгэн көтөҕөн таптаан. Аны ийэтэ суох киһи буоламмын Ира мама Кирсанова Ирина повар кинини буоллаҕына бары мама дииллэрин иһин мин араа мамам быһыдьар быһылаа диэммин эккирэтэммин даже подвалга эт ыла киирдэ онно платьетыттан тутуһан сүтэрэн кээһиэм диибин быһылаах тутуһан онно киирсэммин ангиналаан игинчэ оҕордук эмиэ олох эдэр баҕай хүрбэччэлээх ыал буола илик киһини мин маама оҕостоммун хоонньоһор да күүспүнэн хоонньоһо да сытабын быһылаах иҥин үүрэн көрөр хатырыгынан быраҕар ону мин олох батыһаммын киниэхэ эдьиийбэр сыстыбаппын хата киниэхэ сыстабын оҕолор бары маама дииллэр Ира маама Иван Иванович кими өйдүүбүн Захаров кини аха кинилэр кинини үчүгэйдик өйдүүбүн кини начальный класска үөрэппитэ онтон үһүс класска уже Дмитрий Петрович Коркин биһиэхэ класстар руководителлээбитэ уонна дьаха үчүгэйдик нуучча тылын үөрэппитэ Дмитрий Петрович Оччолортон уже кинигэ дэлбээх этэ. Интернет оскуоланы ол хаҕана үчүгэйин мап-маҕан үс корпус, наһаа үчүгэй беседкалаахпыт эмиэ мап-маҕан барыта тулата сибэкки уонна аҕыйахпыт боотур донча бихончоҕо буолуо биһи Хэнтээп ыйга дьэ детсад группата диэн биһитини ыллылар отучча оҕону. Бу 65 сыл аннараа өттүтүгэр бычкаайык эмэ сорохтор тулаайахтар, сорохтор элбэх оҕолоохтор, хэри кэннинээҕи оҕолор. Биир сыл интернакка биһиэхэ сөптөөх таҥас суох буолан таһырдьа таххабаккабыт эрэ остолобуой үөрэнэр сирбит ими барыта биир сиргэ оҥорбуттара. Только барыта дорожка икки көбүөр Алдьархай үчүгэй условия маннык виноградынан аһаабыппыт. Биһи бу тулаайах хаалбыт оҕолор үстэ түөттэ аһыыгын уонна алдьархай үчүгэй условия. Вот. Отто уонна интернет туоҕа диэн условията биһиэхэ ырай олоҕо ырыа бөҕө үөрэтэн биһи мин бу уон онус кылааһы бүтэриэхпэр дылы онно үөрэммитим. Онон мин дойдум. Өлөөн оройуонуттан үс буолан кэлбиппит, тулаайах хааламмыт. Ону биһигини аан бастаан интернеккэ көрсүбүт. Интернеккэ киирбиппит кэннэ куораттан оҕолор кэлэллэр үһү диэн дьокүүппүттэр аххан. Үс оҕо кэлэр диэн Дьокуускай куораттан. Ону ол биһиги бычыкаайы хап-хачаайы баҕай дьоннор тиийэн кэллэхпит дии. Ону көрөн баран Пашамам этэ, «О дьэ, быкаайылар эбит дии диэтэ уонна өссө били кини ньуччалары көрүөн баҕарбыт быһылаах Дьокуускайтан ону били ол бычыка хачаайы баҕайы хапхара дьоннор тиийэн кэллэхпит дии онтон мин онно хаамай өйдөөбүтүм диэн аан бастаан биһиэхэ оччолорго оһох тимир оһоҕунан оттуллар этэ дьиэлэрбит барыта ону мин манна ол тиийбиппэр арай һып-ылаас батареялар Наһаа үчүгэй олох. Аны сып-сырдык, кип-киэҥ. Таҥаспыт олох били биһиги олохпут олох атын эбит сөп. Мин саамай сэҥээрбитим диэн ити батареялары тимир оһохтору эбит диэммин соһуйбутум сөп. Биһиэнэ Ээйиккэ, Өлөөҥҥө олох атын олох. Тимир оһох, аны ол оһоҕуҥ оттуллар, сойдо дьиэҥ тыбыс-тымныы буолар. Аны истиэни бүтүннүүтэ кырыаран хаалар. Ону онно кэлин баран наһаа соһуйбутум. Ол батареялартан, ол ыпыраас дьиэттэн, киэҥ-куоҥ биэнэ барыта. Мин оччолорго билэ олордохпуна дьиэлэрбит биэнэр өссө маннык балаҕан дьиэлэр этэ. Чурапчыга сотору-сотору балыыһаҕа киирэр этим. Ону балыыһаҕа биһиэхэ интернет оҕолоро өрөбүлгэ ас таһаллар этэ. Компот, кэмпиэт, үчүгэй баҕайы бэрэски игин аҕалаллар. Сөп ону дьэ мин ол балыыһаҕа сытаммын үрдээх хаамай элбэх астаах, минньигэс астаах киһи буолабын. Наһаа махтанабын бу интернеткэ киһи буолбуппар, бу үлэҕэ миккиллибиппэр элбэхтик сылдьыбыппытыгар элбэҕи үлэлиир этибит биһиги. Биһиги оскуоланы бүтэрэрбитигэр уонча кыыс Якутяжстройга үлэлии киирдибит. Ол гынан баран биһи Андреева Шураллыын ГПТУ 14 диэн баарын истэммит дьонно бардыбыт. Биһиги ол оскуоланы бүтэрэн баран уонча кыыс ол үлэлээ, кыргыттар үлэлээбиттэр. Биһиги ГПТУ 14 кэнниттэн үлэҕэ киирдэхпит. Мин 5 сыл үлэлээбитим Якутяжстройга. Ити кинилэр биһиги шефтэрбит этилэрэ. Кыһын хайаан да бырааһынньыкка кэлэллэр, таҥас бөҕөнү аҕалаллар, мээчик бөҕөнү аҕалаллар, шахмат, шашка диэн киһи өссө туохтаабат. Теннистэн бэҕэ буолабыт били аҕалбыттар аны били гармонь, баян иҥин аҕалаллар этэ. Уолаттар онно оонньууллар били туох. Уопсаны үчүгэй шефтэр этилэрэ. Ол оннук үлэлээбитим 5 сыл, онтон харчы мунньуммутум диэн ол үлэлээммин бастакы хамнаһым төрдөн хоккобай этэ. Онто иһин эбиллэн-эбиллэн 205 буолбута. Тугум бүгүн үрдээбитэ разряды күрэхтэһиигэ кыттаммын республикаҕа иккис миэстэ буолбутум штукатуркаҕа үлэлээн бараммын Иркутскай куоракка үөрэххэ үөрэнэ диэн барбытым. Онно одноклассницам Августина Барашкова киирбитэ. Ол кинини батыһаммын, кини ол онно барбатах буолла, баар ханна эрэ спортивнайга барта буолмун, онно барыахтаах этим. Ону бу билэр киһим онно бар диэмин Иркутскайга туттарсан, онно били омук тылын үөрэппитим 5 сыл. Онтон дойдубар төннөн кэлбитим. Ээйиккэ 4 сыл үлэлээтим. Дойдубар тиийэммин уонна завуһун үлэлээбитим уонтан тахса сыл элбэх үлэ элбэх онно баһаатайдаабытым даҕаны доп образованиеҕа сылдьыбытым оҕолор иистэнэргэ таҥас тигэргэ ас астыырга эҥин үөрэтэрим бэйэм тугу сатыырбынан кыргыттары үөрэтэр этим Спиридонов Петр Егорович бииргэ төрөөбүт быраата Семен Егорович эмиэ биэн алта, биэн сэттэ алларга интернат оскуолаҕа тех үлэһитинэн кэлбитэ. Кини кэргэнэ Мария Тимофеевна аан бастакы детсад заведующая буолбута. Ол кини аатынан Чуораанчык диэн билигин үлэлии турар детсады Мария Тимофеевна Спиридонова аатынан ааттаатылар. Онон Спиридоновтар династиялара салҕана турар. Биһи дьоммут Семен Егорович уонна Мария Тимофеевна 1957 сыллаахха интернат томторугар саҥа дэриэбинэҕэ көһөн кэлбиттэрэ. Бу интернат томторугар кинилэр 1985 сылыгар олорбуттара уонна ийэбит наһаа үчүгдүк ааттыыр этэ бу интернат томторун базовай школаны уонна урут рука аата Саҥа дэриэбинэ диэни биһи дьоллоох уйабыт диэн. Тоҕо диэтэххэ, бу Томторго кэлэн үлэ булбуттара, дьиэ булбуттара, наһаа үчүгэй дьиэлэммиппит. Чурапчы биир саамай кэрэ көстүүлээх, хатыҥнаах, чараҥнаах сиригэр олоробут уонна аатырбыт үөрэх кыһата сиригэр олорон кэлбиппит. Ол курдук базовай школа, Чурапчытааҕы педучилище, онтон интернат школа, онтон спортивная школа, онтон аны билигин онно Чурапчытааҕы институт физкультуры и спорта диэн тыа сиригэр баар биир суос соҕотох үрдүк үөрэх. Онон наар үөрэх кыһата дойдутугар олорбуппут. Бу оскуолаҕа бары үөрэммиппит. Биһи бииргэ төрөөбүт сэттиэбит. Убайым Уйбаан Хэминэбис, кини офицер, Афганистан ветерана уонна мастер спорта по спортивному многоборью диэн. Онно оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан наар сүүрүүнэн дьарыктанар этэ, ону таһынан боксанан. Онтон мин кэлэбин, мин балана үөрэммит, бииргэ үөрэммит дьоннорум аатырбыт тустууктар Чахалыбыра Захар Чукуруоп, биһитини кытта Сахааччы быраата Прокопий Захаров үөрэммитэ, Гавриил Афанасьевич Троев үөрэммитэ, онтон да атыттар. Онтон мин спортунан дьарыктамматаҕым, биһи, ол биһи кэммитигэр кыргыттар дьарыктаммат этибит. Быраатым Тимофей диэн быраатым кэлэр. Ол быраатым бу Чурапчыга интернат школа үөрэнэ сылдьан эмиэ чэпчэки атлетиканан сүүрэр, ордук баскетболунан дьарыктанар этэ. Оннуттан кини республика сборная киирэн оҕолор командаларыгар хаста да киирэн манна оконечников Василий Николаевич салалтатынан дьарыктана сылдьыбыта. Ол быраатым Сэмэн, кини улахан спорка наһаа сыстыбата гынан баран эмиэ чэпчэки атлетиканан дьарыктанар этэ. Балтым Надя, кини ох сааҕа мастер спорта по стрельбе из лука СССР. Билигааҥҥа үлэлии сылдьар республиканскай юношескай сборнай старшай преподавательна. Вера үөрэммитэ, билигин Вера Санкт-Петербурга олорор, медицинскэй наука кандидата уонна кыра балтыбыт Сардана кандидат мастера спорта по стрельбе из лука. Ийэбит Овсянан үрдээх активнай диилэр, активнай дьахтар. Это, это кини балына наһаа көрдөөх, ырыаһыт, үҥкүүлүүр дьону түмэр. Ол иһин баллаҕына интернат школа олорун тухары наар дьахтар комитетин председателинэн үлэлиир. Холобура кини 8 мартаҕа наар дьахталлары түмэннэр хаачыкаҕа түһэллэр. Биир манна 62 сыллаах хаатыска баар, ол хаачыкаҕа Бүөтүр Дьөгүөрүбүс абаҕабыт Бүөтүр Дьөгүөрүс Спирдиэнэп түһэрбит хаачыката баар, онтон да кэнники бытовой комбинаттан ыҥыран ылан дьахталлары түһэрбит хаачыкалара үрдээх элбэхтэр. Он аны биһи ийэбит балана 1964 сыллаахха Алексей Спиридонович Шадрин ыҥыран ылан баран дьэ маннык диэбит. Мария Тимофеевна эн манна бу детсад арыйыаххын наада. Тоҕо диэтэххэ манна учууталлар оҕолорун ханна да гынар сирдэрэ суох, наһаа эрэйдэнэллэр. Ол иһин балана эн тэрий диэбит. Ону мама баллаҕына Балбара Романовнаны этэн көрбүт, Евдокия Яковлевна Барашкованы эппит, уонна Ирина Дмитриевна Ефремованы эппит. Ону суох кинилэр буолбаттар эн эрэ буолар кыахтааххын. Тоҕо диэтэххэ эн курдук ытыы-хотуу диэбит киһи уонна олох түргэн мама наһаа дьаһалталлаах. Дьэ инньэнэн булан Алексей Спиридонович тылыгар киллэрэн 1964 сыллаахха интернат томторугар детсад арыйбыта. Ол арыйыытыгар тан барытыгар паапабыт Семен Дьөгүөрөс олус тэбик истэҥҥэ сылдьар этэ. Мал-сал буланнар арыйбыттара. Уонна манна былырыын педагог уонна учуутал сылыгар биһи ийэбит аатын иҥэрдилэр бу детсадка. Аҕам туһунан папам была маннык Семен Егорович Спиридонов Бүөтүр Дьөгүөрүс бииргэ төрөөбүт быраата. Биһи аҕабыт наһаа уруһуйдьут этэ. Кини кини маамабытыгар курутун көмөлөһөр плакат суруйар детсадка да сылдьан кулуупка да сылдьан ханнык плакат наада буолла барытын суруйар кини киинэ афишатын барытын суруйар уонна уруһуйдуур этэ ити ну мытыйыкыттан төрүттээх диэн этиэхпин баҕарабын мин ийэм докумуоннарын быһыттан үрдээх интэриэһинэй хаатыска булан ыллым Бу чэһин арааһа манна 4-5 сыл буолла. Бу хаатыска буоллаҕына дыы кыракый, ону буоллаҕына маны үчүгэйдик көрдөххө ким буоларын барытын этиэххэ сөп. Ону мин бу ретушка биэрэммин кыратык тупсардым, ону бу маннык улаатыннардым. Манна бу Дмитрий Петрович Коркин олорор. Манда аҕам Семен Дьөгүөрэбис, Платонова Акулина эбээ Өлөөнө, Александра Акаемова, Мария Тимофеевна уонна Иннокентий Семенович Акаемов, Павлова Анастасия Ивановна, Акаемов Уйбаан, Оконешников Уйбаан, Анна Афанасьевна Попова, Оконешников Уйбаан кини кэргэнэ Дьяконова Мария, Анна Михайловна ийэтэ казачьяттан төрүттээх Федора, отчествотын өйдөбөппүн, эбээм Өрүүнэ, уонна Окоемова Таня бааллар. Ону ким хаацкын бу биһи дьиэбитигэр. Ону мин эти тоҕо итинник буолла диэн биһиги Дмитрий Петрович аттыгар бииргэ олорбут дьоллоохпут. Чурапчытааҕы Дмитрий Петрович Коркин аатын сүгэр спорт школаҕа иитээччинэн үлэлиибин. Бу оскуола выпускницата буолабын. Бу оскуолаҕа мин ийэм, аҕам, эһээм, эбээм үөрэммит уонна үлэлээбит оскуолалара. Сүрбэттэн тахса сыл иитээччинэн үлэлээтим. Уонна бу Киэн туттан тураммын Осиповтар династияларын үһүс көлүөнэтин салхааччынан бэйэбин киэн туттабын. Биһиги бу Осиповтар династиялара 2005 сыллаахха уурааҕынан баар буолбута. Түөс сүүстэн тахса билигин педстажтаахпыт, сылга таһаардахха. Төрүттээччилэринэн буолаллар үс бырааттыы иитээччинэн үлэлээбит Осиповтар Егор Константинович, Константин Константинович, Дмитрий Константинович. Кинилэр бу Дмитрий Петрович Коркины кытта бииргэ алтыһан, бэйэлэрин сатабылларынан, аҕалыы истиҥ сыһыаннарынан, киһи быһыытынан холку майгыларынан бу кэмҥэ үүнэн тахсыбыт улуу, чулуу спортсменнарга кинилэр кыайыыларыгар дьон буолан ситиһиилээхтик бу республика араас сирдэригэр үлэлии сылдьалларыгар бэйэлэрин сүҥкэн кылааттарын киллэрбиттэрэ диибин. Биһиги бу Осиповтар династиялара билигин бу оскуолаҕа сэттиэ буолан үлэлии сылдьабыт араас хайысхаларынан. Оҕолор, сиэннэр, хос сиэннэр, оскуола выпускниктара эмиэ киэн туттар спортсменнар, үөрэнээччилэр уонна билин эмиэ республика араас улуустарыгар үлэлии-хамсыы сылдьаллар ситиһиилээхтик. Мин бэйэм кыра сылдьаммын бу Дмитрий Петрович Коркин дьиэтэ биһигиттэн олус чугас этэ уонна эһээм Егор Константинович бастакы бу музейа кини дьиэтигэр аһыллыытыгар онно бастакы сылларга үлэлээбитэ. Ол иһин мин оҕо сылдьаммын куруутун эһээбин батыһаммын сылдьар этим бу Дмитрий Петрович Коркин дьиэтигэр. Кини тыыннааҕын өйдүүр эбиппин эмиэ оҕо сылдьаммын. Дьиэлэрин иһэр куруутун наар чуумпу, кини бэйэтэ хоһугар суруксуттуур иин диэн куруутун өйдүүр эбиппин. Ол иһин биһи хадара тахпыт төбөтүгэр иин киирэн оннук ыалдьыттаан оонньоон тахсар этибит Геяҕа. Билигин бу оскуолабыт Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччилэрин ааттарын 17 этэрээккэ үллэрэн оннук хайысхалаахтык үлэлиибит. Холобур, мин тохсус А кылааһым Николай Захаров Сахаачча аатын чиэстээхтик сүгэбит уонна республика 12 улууһуттан билигин оҕолору иитэ, үөрэтэ сылдьабын. Үс бырааттыы Осиповтар оҕолоро, сиэннэрэ биһиги сылын ахсын биир выпускник оҕоҕо үөрэҕэр ситиһиилээх, спортка чаҕылхай уонна киһи быһыытынан элэккэй, сэмэй, холку майгылаах оҕоҕо бэйэбит премия олохтуубут хас сыл ахсын. Ити премия олохтоммута сэттэ сыл буолла. Чахчы да, ханна да тиий, Чурапчы томторо уонна Коркин ыллыга ытыктаан ыҥырыллар ахтылҕанынан дьайар, сайдыы саҕахтарын арыйар, үйэлээҕи уонна үтүөнү эрэ түстүүр дьоһун, ураты эйгэлээх ааттар. Төһөлөөх ыччат олоҕун оҥкула инникигэ эрэлэ буолан, тымныыга да, куйааска да бэриммэккэ тырымнаабыттара буолуой, дууһаны сылааһынан угуттуу, сүрэҕи тапталынан ириэрэ. Коркин эриэккэс эйгэтин уонна Чурапчы томторун ытык ыалларын удьуордара аар-саарга аатыран номох буолан, аны да төлкөнү түстүү турдунар.